TTAADC haphang bai naikoljak. IS Ompi ni bisingo, Ompi Nagar ni bisingo, Ompi ST Girls Ashram School hostel nok tangjakmani bo bisingo tangjakkha. Tai busuk rang mari bai tangjakkha sajak. Answer wngkha, IS Ompi Nagar ni bising Ompi ST Girls Hostel tangjakmani wngkha 2011-2012 bisio. Tangjakkha tai rang mari wngkha 1 koti 26 lokho 49 hajar bai tangjakkha. Supplementary, sir. Ompi IS ni bisingo jeta ani constituency, ST Girls Hostel tabuk bortoman je condition, je situation, omo swkhe obostha kahil, tini saimankha aboni building 2011-2012 o tangjakha. Phiyaba o building ni je obostha, tini 60 bosor, 70 bosor kwcham building hai wng thangkha. Kajei thangnai 9 tarik August 2024 World Indigenous Day ni salo chini CEO sahab no ang kaisa chithi rwma tongo, jeta o building je tangmani, aboni meyad, construction ni somoyo bumusuk jora twi boni meyad, boni validity, tei o construction tini onek khe quality maintain khaijak liya, sei karone tini damage condition o tongo. Bono action nana bagwi je ang chithi swimani, ebong chini honorable EM no bo ang kaisa copy forward khaijak, chini honorable CM sir no bo kaisa copy forward khaijak. Tabuk suk jora aboni kuno action najakya, aboni bagwi kuno uddog najak tong, ang kisa sina muchungo. Hambai. Mananiya Chairman, belai kheno Ashram School, belai, belai kheno hamya. Abo je rang mari bai, je budget ba nok tangjakha, abo belai kheno low quality, ek kothai low quality ni nok. Aboni bagwi chini honorable member bo kaisa representation rwkha ba kaisa dorkhasto khlaikha je o je construction khainai contractor, hingkha khe ba aboni ayu sabo. Tamoni bagwi aswk khe low class ni abo samung tangjakha, abono tabuk cherwi nainani bagwi chini honorable tamni bono member ni kok swngmung baino kaisa committee, mane kaisa inquiry committee, a jorani je engineer, je ayu, chini ADC ni staff, mo ADC ni staff ayu no tabuk bono swngjagwi tongo, bono chithi rijakha je bahai khe mo aswk quality hamya khlaiwi mo hostel tangjakha, aboni jawab chwng koyek din bisingo manwi asa khlaio, ebong ang asa khlaio abono repairing khaina bagwi. Jehetu 2011-12 ni budget o khlaijakma ba, abono repairing khainani bagwi chwng Rajya Sarkar totha Tribal Welfare Department o abo repair ni bagwi chwng immediate no chwng abo ready khai tongkha, chwng kagoj rojak sinai. Karon abo jodi repairing jodi khlaijakya khe, je kono somoyo boro durghotona goti mano. Aro jara pori tongnai rok watwi o twi pukur hai tongo dalan bisingo, oborokno chwng naikolna bagwi chwng chini official no chwng dagijakha, immediate no abono action naharjaknai. Hambai. Honorable, specific. Tender call khai to khlaijakha, kintu bini je aro je ayu hisabe bini bo khoroksa tender phang tung. Aro to engineer bo to daityo rijak tong na. Departmental khai phano to TTAADC bisingtwi khaijak abo. Karon chwng nai naimani ah jaga engineer khai chini TTAADC ni no. Ebong tangwi khlaijak abono naikolna bagwi chwng tabuk bono bo kaisa notice rijak. Na, na, house o chini members rokno clear sinani bagwi. Ayu means tongba. Implementing. Ayu to short form. What is the full form of Ayu? Obo wngkha implementing officer. Officer. Implementing officer buphuru rijak. Rijak. Aphuru bono daityo rijak kha. O engineer no abono naikolnai. Naikolnai. Naikolnai kha. Abo chwng mo 1 koti 26 lakh je samung khaijakmani. Oro ki contractor kwrwi? Contractor tongo. Tabuk to jekunu tender wng phano, mananiya chairman, jekunu lamani tender wng kha khai, bini to khoroksa IO ba sramjak tongle, suwa tam bono assistant engineer phangthung, superintendent engineer phangthung, othoba nini aro kwbangma tongle. Abotwi agency rokno naikolnani bagwino bini jaga daityo tongo. Aswk low quality samung tang tongwi bini je daityo tongmani je o engineer, kaisa bini daityo bo sothik bhabe khailiya na, aboni bagwi bini majra tongo ebong majra berjaknai abo samung. Mo house o clarification dabi. Oro sungna bai saklaina oro lama khichiri hai wngna bahai mini. Okay, hai. Je 2011-12 salo jodi construction khlai kha hikai, 12-14 bochor wngkha tamo repairing time se. National Highway jeta khlai. Oro clear wngya kho sir, obo tender call khaijak kha. Phiya bo tender call khaimano kunu proman potro kwrwi. Ebong contractor ni kunu bumung kunu mention khaijakya, IO sabo wng tongkha, implementing officer, bo engineer tangkha, abo kunu clarification kwrwi. Honorable Chairman sir, chini borom gwnang MDC, boni swngmung je o jorao samung khairwnai supervising officer phangkha, engineer phangkha, boni biruddhe bo kaisa complaint letter roha CEO ni thani o. Ani oro bo copy roha. Bo already file process 21 hostel ni bagwi already estimate khaiwi rohorjak, haphano tabuk exact boni estimate cost bwswk bo ani thani tak data kwrwi. Nwng nainani muchung hwnkhe nai mano. Already chwng rohorjak. Nini Ompi ni soho tei bad baki 21 ta soho rohorjak. Hambai. Honorable Chairman, by concerned officials, and the students' life cannot be taken for granted. In our fight between ADC and state government, whoever is in power, the children should not suffer. IO, whoever it is, is not doing a right job. Contractor is making money. We are just debating with each other, whether it is from the treasury or from the ruling. And the children are suffering. I think we have to take an all-party meeting to take a call on what should be our next step. I think an all-party meeting between the opposition and the ruling. We may be in the state, but then we have to have an all-party meeting and take a fundamental call whether these officials, action should be taken against them, whether these contractors, have they done the job, because eventually public representatives get the blame, but we have got no actual power to do anything. Officials are not doing the job, and if even one student gets injured or the life goes, then who will be answerable? We will be answerable as an opposition or in the ruling. So I think it is very important that we have an all-party meeting and take concrete steps, your chairman. And under your chairmanship, if we can convene this, I think the sooner we do it, the better. Supplementary.